Principal for St. Bede College for that side so for Belo. Sotey now dem di so so find principal after wey some people dem come pick yi wey e be dey make church yesterday. Country people dem, we go tell wuna too for side for Muyenge, for Muyuka, tori wey dey enter for we ear, e dey talk na palava fire wey e don burn plenty house dem for that side. Sotey now, no man e no fit talk who put the fire and who wey e no get hand for that fire. We go take wuna too go for place wey dem dey call am say wetin? Akok. Akok, e dey na for that side so for Mbam and Enubu for side for Centre Region. School for pikin dem, e be na different thing. Even computer, pikin dem no sabi and dem get for enter for class for learn. Field sef for pikin for make small small sport on top, wey na paper wey dem go write for inside exam. Field sef sef, e no dey for the school. That primary school na Government Nursery and Primary School. E dey hear bad for that side so for Akok. Sabi say today sef sef na big day for work people dem. As wey tori dey pass, we sef sef we go turn back inside that palava. Inside big part talk for this afternoon, e dey tell we say wetin? Say work e no dey ever finish, but man e dey finish. I say work e no dey ever finish, but man e dey finish. Na Hon Etuge Divine for that side for Isokolo, Victoria, na yi send we big part talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Happy big day for work people dem. For all people dem wey dey work, even you wey no dey work, wey dey work na so so for house, that one too na so so work. So happy big day for all wuna so for outside dey this afternoon. Tori for this afternoon, we go start am na for that side so for Belo. Sabi say pikin dem for St. Bede College na for that side so for Belo, plenty school pikin dem don run comot for outside school and other one dem dey so so pack for comot. This one na after wey principal and chaplain yesterday for some time dem come thief the two people dem. Yes, this one e be dey na for inside chaplain wey e dey so dem be dey make prayer for inside chaplain. As wey dem dey make prayer for inside church, na so too the chaplain sef sef for inside the school e come. Na one time thing dem start shake, na so dem first take chaplain, after dem turn back for take principal. Even governor sef sef e don land for the school, but sabi say sotey now, even as wey tori be comot say dem don left chaplain for the school, principal sef sef dem never so so see. As wey we dey talk so, sabi say dem be first take na chaplain, after wey dem come turn back so for take principal. So just now, people dem for that side for Belo, mami dem for St. Bede College for that side for Belo, dem don so so turn back for go comot their pikin dem for school after the thing wey e pass for side for Belo. Inside tori too for this afternoon, we go talk palava for Muyenge. According to wetin wey we see am for side for Muyenge for early this morning time, na fire wey e be dey burn people their house dem for that side so for Muyenge for early this morning time. No person e no sabi wetin wey e cause the fire, but sabi say since yesterday or Sunday sef, for side for Muyenge wey na village for inside Muyuka, dem don talk say gun e don dey hala for that side. Na so so under the chapter for Northwest and Southwest. No man e never fit for talk who e dey burn these people their house dem for Muyenge, whether na who dem or na who, no man e never fit for talk, but sabi say all people dem for that side so for Muyenge, Muyenge wey na village for under Muyuka subdivision, plenty people dem, dem don run comot. Even one dem sef wey dem dey shidon for that side so wey dem dey call am say wetin? Call am say Bafia Muyuka, all dem too, dem don run comot enter for bush. Na so so inside the same chapter for Northwest and Southwest. We go take wuna now so go for place wey dem dey call am say Bafia. Bafia na for Centre Region, no be na for Muyuka sef sef. Yes, for that side for Bafia, na population e be comot. I say Bafia side na population e be comot for outside. Population e think e vex na say wetin? Make police people dem left some paddy man wey dem talk say na yi kill some other paddy man, dem call yi say Yakubu. Dem say make dem left Amidu wey na yi kill Yakubu. say make e comot outside, say dem wan see Yakubu, dem wan see Amidu. Yes, dem say na e kill Yakubu for that side so for Bafia. Na e wey population e comot outside, dem say make police people dem left that man, say dem wan show that man wetin e mean for say make e kill another person. Tori wey enter for we ear na say Yakubu, 24-year-old man, e be don dey helep with his other small padi man sotey e get his small money, buy okada, e start dey turn turn before this other padi man e take knife chook am, e die. Then e run go for Sa. E feel say people dem don forget, e turn back for Bafia. Na for there wey police people dem sef sef dem put hand for yi. Na mami that for Yakubu wey e dey cry, e pikin don go. Na the young man that, Amidu, wey dem catch yi. Dem say na yi e chook that man wey dem call am say Yakubu with knife. Then e go with yi okada, penya penya okada wey Yakubu just comot buy am with money wey e don work am. So as so we dey talk so for this side, people dem for Bafia dey vex. Dem say dem want that padi man, make police people dem just left the padi man, make e come meet up dem even for 0 second, make dem show that man wetin wey e mean say e kill some other person. Then police people dem now dem don hide. The population ask am, police, bring we that man. Na the young man that, bring we that man, make e comot outside. E kill different person, e kill different person, e thief okada run go with am. E go remain, then e feel say when e come back, all thing go don cool down, but na lie. Police e don catch the man, and population for Bafia sef sef e don talk say dem must to left that man. Yes, dem must to do wetin? Left that man for that side. We go so so remain for inside Centre Region. Now so na for Bam and Enugu we go enter. Cameroon flag e dey go for up. We go feel say na some better school wey the pikin dem dey inside. Wusai? Pikin dem dey suffer. Dem say the one dem na future Cameroon peoples, but dem dey suffer. See school, you dey see school. School dem make am na with calabote, and the calabote e get e normal window. See how pikin dem don send their head for outside. Even zinc e no dey. See this other side. Na school that wey pikins for that side so for Akok, na some village. See how wey dem dey spy. You see am, window no dey, and na only the one pli madam e dey teach nursery school, primary, nursery school 1 and 2. Then one teacher na e dey teach the whole primary school side. E mean say the school no fit get class, e no get even teacher, e no get even computer. Then the pikin dem, even place for make sport. Sport na exam wey dem go write, and dem no get place wey dem go make sport. Computer no dey, and dem say dem dey teach dem computer. The pikin, you carry computer go give am for dem, dem no even sabi wetin wey be computer. So see the kind condition wey pikin dem dey learn for inside school. Na place wey dem dey call am say Akok. Akok, as wey I don talk, e dey na for under Bam and Enugu, and the people dem dey suffer. Only two teacher dem. Even as wey dem put PTA for 20,000, say dem go see as wey dem go helep the school. 20,000 wey dem put PTA, e never so so helep the school for no way. So now dem dey talk say make gomna e try for put yi mop for inside the palava. Make people dem wey dem comot for side for Akok, make dem too dem try for put their mop for the palava, for seka say the pikin dem dey suffer. I say the pikin dem dey suffer, but I say Nkunkuma, when you see the kind of thing so, pikin dem no get computer. Carry like some 5,000 computer dem wey you give am for university, go give am for the school pikin dem too, so that dem go dey learn small small. You understand? Dem go dey learn small small. No be na say pikin dem get some subject wey dem dey call am say computer, then dem never ever see computer with their eye. How that pikin dem go manage pass exam when dem never ever see computer with their eye? Dem no go fit for pass exam. And dem get computer book wey dem get for learn am. Dem no go fit. Dem no go fit for pass exam at all at all. Now make we enter for politics small. Inside politics, SDF. I say SDF, na Pa Osy that. Pa Osy e dey run with the flag. Na the flag that. Wahala, wahala! Dem don give the flag official now for before population for West. Na for Mbouda wey SDF e be chose for go start do their waka for show who e get for drag rope with Nkunkuma time wey vote for president e enter for country. So Pa Ni John e be dey dey present, Osy Joshua and even all other people dem for SDF, dem be dey dey for say make dem tanap for back man wey e go drag rope with Nkunkuma. Sabi say that rope no be na only Osy Joshua get for drag am, but SDF don talk say Oga Osy Joshua, as wey e be promise time wey dem be vote for Bamenda for Congress, e talk say e go turn turn for all Cameroon, Region 1, Region 2, sotey enter for Region 10. So e don already start e waka now so. And according to Osih Joshua, e say if population e tanap for e back, then dey make am sotey e drag rope, e put Nkunkuma for ground, enter for Etoudi, say work condition for people dem for country na yo, all thing e go waka small small. You understand? Say any man wey e vote sotey e enter for Etoudi, say people dem no go suffer again for country. Say all thing e go go na nayo nayo, loko loko, as wey Bakweri people dey talk am for that side so for Southwest. So SDF e don start, and dem talk say no be na for campaign. Yes, dem no dey na for campaign, dem dey na for show the person wey dem don choose am say e get for tanap for vote for 2018. You understand? So dem no dey for campaign, dem no dey na for campaign. Dem say dem wan dey show. So e be dey na big ngando for SDF people dem for that side so for Mbouda. E be dey na for West Region. Sabi say after dem comot for that side for Mbouda, dem go waka go too for different side. As wey I talk, SDF dem don talk say dem never start campaign at all at all for 2018 vote. And for talk true, Pa Ni John sef sef, Oga Chairman, e back ambassador. Make wuna hear yi. I no come here today for open campaigns. No. I no come here today for open campaigns. No. I come today for introduce wuna flag bearer. No be campaign. I no come. Yes, e don talk. E no come for come make campaign, e come for come show population who be Osih Joshua. Dem don dey see am for television, hear am for radio, say better make Osih Joshua too meet up with population for Mbouda side and West Region for general. So dem go so so continue for do that turn turn for all corner. Make we take wuna go small again for inside politic. CPDM, small time e go surely chakara, or senator dem sef. Make we first start this chapter for senator. Yes, sabi say Senator Henry Gamse, e be talk palava for Nvi Mukete, wey e get two chair dem for inside upper house for country. And Oga Henry Kamende, after e make that noise, oh, e make na noise for inside Senate. E mean say people dem for Senate, dem no be sabi am. Say plenty people dem dey wey dem give dem appoint and dem vote dem for enter for Senate wey dem get two chair. Tomorrow, the tori na say na tomorrow wey dem go talk all people dem wey dem get two two feather dem for inside senator. Sabi say e get some work peoples wey ngomna don give dem work, wey dem dey for on top big big chair, and on top that one dem don so so enter for Senate. So na tomorrow, commission wey dem be put am say make e check all the people dem before dem give Senate badge, e go talk e talk tomorrow. You understand? E go talk e talk tomorrow, and na tomorrow we go sabi whether people dem like Nfon V.E. Mukete and the other people dem wey dem get two position dem so so then e remain for inside Senate, dem go comot. And according to law, if we no make mistake, if tomorrow wey dem get for talk the thing, dem get 10 days. I say wetin? Dem get 10 days for say make dem comot, dey choose whether dem go be senator or dem be the board chair wey dem wan be, or dem remain like director for side wey dem go for be. So now, so tomorrow we go sabi people dem wey dem go comot for inside Senate house and one dem wey dem go jump enter for on top different people dem their chance. For that side for Melong, na for Moungo Division, e don bad. I say CPDM, small so dem go tear. Moungo Division for Melong, council session wey be pass, Oga SDO knack hand for table. E say make session president for CPDM e look out, make mayor for Melong e look out. Na mayor that for Melong. Say make e look out, and make session president of CPDM e look out. Say time e never reach wey dem get for start make campaign. If mayor e wan so so shidon, make e shidon. Na the motor for carry dirty, na e dey bring the confusion. Mayor e talk say e don buy motor for 50 million. Oga president for session president of CPDM, e deny say lie lie to lie lie, that ngongoro so for carry dirty na only 12 million. Na for there wey trouble happen. Sotey even the man wey dem dey call yi say session president, e don write letter send am for Yaoundé, say e dey so the mayor for dey, e dey wan chop money. So na the thing that wey e enter for inside council session for Melong wey e pass. Even as wey session president for CPDM for Melong, e no be dey for council session, SDO for inside Moungo Division, e knack hand for table. E say make all that two people dem dey look out and make dey hear fine. Any palava wey e concern CPDM, people dey dey for inside Melong or Moungo Division wey dem fit start look inside that palava. Make no man e no write letter send am for outside. And the man e talk say the motor wey e buy am, E buy am na for seka good heart. Na after wey e dey take chair, dey see am say place e dirty for Melong, na yi wey dey say make dem buy motor wey go dey turn turn carry dirty. E no sabi whether thing wey e don do, e don turn na bad thing or na how. So e be na one wey oga section president for CPDM, e write letter send am for Yaoundé, say the padi man e don dey chop money, chop money, chop money. So oga SDO don knack am for table. E don talk say make the two people dem dey look out, say make dem no dey make CPDM e name e spoil for outside. All the work dem so na work dem that wey Melong People's Council e don dey do am for now. Buea Council people dem sef sef so dey for inside council. Make we take wuna go for Ekema Patrick e own council. E be dey na palava for cry die. Yes, cry die, cry die for Ekema Patrick and all council people dem. Wuna sabi that people dem wey dem be get accident for Ombe? Dem don comot their die body. The one na Ekema Patrick e own brother sef sef. Then na the other people dem dey wey dem die, na the people dem that: Anyi Eugene Azie, David Ngowotani, you get Ekongolo, na all dem that. So Buea Council e give dem last bye bye yesterday. Yes, e give dem last bye bye. Sabi say as wey I talk, all the people dem be die. Ekema Patrick e heart e be dey some kind of way. The man e be hear bad, e be hear bad. E be dey na black day for that side so for Buea, as wey dem comot the die body dem. Yes, bad day for all people dem for Buea Council. Well, as wey I talk, na people dem wey dem die for accident. Wuna sabi say we be talk that chapter for that accident wey be pass for side for Ombe, and e be dey na wowo thing. We talk ashia for Ekema Patrick too for that side so for Buea. Yes, Ekema Patrick Esunge, I sabi say all dem, dem go surely go now for go march, but we dey so so talk ashia for you, Oga Ekema Patrick, wey you be mayor for side for Buea side. Make we comot for outside country now, so we talk small palava for first African president for go meet up Trump, dem shake hand. Yes, the first African president wey e don meet up Donald Trump for United States of America, say make dem shake hand, na Oga Buhari. Yes, Oga Buhari for Nigeria, president for Nigeria, na yi be the first person for meet up Donald Trump. Sabi say since Donald Trump shidon for chair, no African man e never go meet up Donald Trump for tell say congratulate or for say make dem two dey talk bobo kind talk dem. So Oga Buhari don go shidon with Donald Trump, and e dey so na for dem for talk palava kombi kombi with Nigeria and United States of America. Sabi say tomorrow we go surely turn back for tell wuna true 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 the kind talk dem wey Donald Trump and Buhari dey talk am. As wey you sabi, people dem don dey talk say Donald Trump e be talk say Africa na shithole, Africa na this one, Africa people dey lazy, Africa dey lazy. Last last, Buhari e go go meet up with yi. We go hear whether e go talk say Buhari comot for shithole country or e lazy. You understand? So na the talk dem that wey plenty people dey member am time wey Trump e be come for chair for that side. Very good. We dey talk say happy work day, happy big day for work for people dem for outside dey. We sabi say wuna dey, wuna plenty wey wuna don go outside sef for march, but we so so member wuna. Big manager sef for that side for Azimute, happy big day for you. You dey for Kumba side, and even you, Oga Bambo de Maxime, we salute wuna and all work people dem. Happy big day for work. Today na number 1 day for inside number 5 moon. Make we laugh small, make we dance small before I go. Jehovah Jireh, you're the builder of my world. I will bow down to you anytime, every day, anywhere. Ewu Chi mo, ị ma na onye na-eme mma, o mekwala ya ọzọ. Onye na-enye nwa, o nyekwala m ọzọ. Ị ma na onye ahụ kere mmadụ, o kekwala m ọzọ. I will give you all the praise. Now you can make Okay, country people dem, tori don finish for this afternoon, eh? People dem wey dey dey for outside for palava for big day, we dey so so talk for wuna say make wuna chop fine, make wuna no chop thing wey e be strange for wuna belle today, eh? Wuna drink small mimbo so that tomorrow wuna go turn back for work. Sabi say weekend e be don over plenty. Make wuna hold am tight tomorrow. Chaplain, as wey dem dey make prayer for inside church, na so too the chaplain sef sef for inside the school e come. Na one time thing dem start shake. Na so dem first take chaplain, after dem turn back for take principal. Even governor sef sef e don land for the school. But sabi say sotey now, even as wey tori be comot say dem don left chaplain for the school, principal sef sef dem never so so see. As wey we dey talk so, sabi say dem be first take na chaplain, after wey dem come turn back so for take principal. So just now, people dem for that side for Belo, mami dem for St. Bede's College for that side for Belo, dem don so so turn back for go comot their pikin dem for school after the thing wey e pass for side for Belo. Inside tori too for this afternoon, we go talk palava for Muyenge. According to wetin wey we see am for side for Muyenge for early this morning time, na fire wey e be dey burn people their house dem for that side so for Muyenge for early this morning time. No person e no sabi wetin wey e cause the fire, but sabi say since yesterday or Sunday sef, for side for Muyenge wey na village for inside Muyuka, dem don talk say gun e don dey hala for that side. Na so so under the chapter for Northwest and Southwest. No man e never fit for talk who e dey burn this people their house dem for Muyenge, whether na who dem or na who, no man e never fit for talk. But sabi say all people dem for that side so for Muyenge, Muyenge wey na village for under Muyuka subdivision, plenty people dem, dem don run comot. Even one dem sef wey dem dey shidon for that side so wey dem dey call am say wetin? Call am say Bafia Muyuka, all dem too, dem don run comot enter for bush. Na so so inside the same chapter for Northwest and Southwest. We go take wuna now so go for place wey dem dey call am say Bafia. Bafia na for Central Region, no be na for Muyuka sef sef. Yes, for that side for Bafia, na population e be comot. I say Bafia side na population e be comot for outside. Population e think e vex na say wetin? Make police people dem left some paddy man wey dem talk say na yi kill some other paddy man, dem call yi say Yakubu. Dem say make dem left Amidu wey na yi kill Yakubu, say make e comot outside, say dem wan see Yakubu, dem wan see Amidu. Yes, dem say na yi kill Yakubu for that side so for Bafia. Na yi wey population e comot outside, dem say make police people dem left that man, say dem wan show that man wetin e mean for say make e kill another person. Tori wey enter for we ear na say Yakubu, 24-year-old man, e be don dey helep with yi other small paddy man sotey e get yi small money, buy okada, e start dey turn turn before this other paddy man. And for talk true, Pa Ni John sef sef, Oga Chairman, e back ambassador. Make wuna hear yi. I no come here today for open campaigns. No. I no come here today for open campaigns. No. I come today for introduce wuna flag bearer. No be campaign. I no come here. Yes, e don talk. E no come for come make campaign, e come for come show population who be Osih Joshua. Dem don dey see am for television, hear am for radio, say better make Osih Joshua too meet up with population for Mbouda side and West Region for general. So dem go so so continue for do that turn turn for all corner. Make we take wuna go small again for inside politic. CPDM, small time e go surely chakara, or senator dem sef. Make we first start this chapter for senator. Yes, sabi say Senator Henry Gamse, e be talk palava for Nvi Mukete, wey e get two chair dem for inside upper house for country. And Oga Henry Kamende, after e make that noise, oh, e make na noise for inside Senate. E mean say people dem for Senate, dem no be sabi am. Say plenty people dem dey wey dem give dem appoint and dem vote dem for enter for Senate wey dem get two chair. Tomorrow, the tori na say na tomorrow wey dem go talk all people dem wey dem get two two feather dem for inside senator. Sabi say e get some work peoples wey ngomna don give dem work, wey dem dey for on top big big chair, and on top that one dem don so so enter for Senate. So na tomorrow, commission wey dem be put am say make e check all the people dem before dem give Senate badge, e go talk e talk tomorrow. You understand? E go talk e talk tomorrow, and na tomorrow we go sabi whether people dem like Nfon V.E. Mukete and the other people dem wey dem get two position dem so so dem e remain for inside Senate, dem go comot. And according to law, if we no make mistake, if tomorrow wey dem get for talk the thing, dem get 10 days. I say wetin? Dem get 10 days for say make dem comot, dey choose whether dem go be senator or dem be the board chair wey dem wan be, or dem remain like director for side wey dem go for be. So now so tomorrow we go sabi people dem wey dem go comot for inside Senate house and one dem wey dem go jump enter for on top different people dem their chance. For that side for Melong, na for Moungo Division, e don bad. I say CPDM, small so dem go tear. Moungo Division for Melong, council session wey be pass, Oga SDO knack hand for table. E say make session president for CPDM e look out, make mayor for Melong e take knife chook am, e die, then e run go for Sa. E feel say people dem don forget, e turn back for Bafia. Na for there wey police people dem sef sef dem put hand for yi. Na mami that for Yakubu wey e dey cry, e pikin don go. Na the young man that, Amidu, wey dem catch yi. Dem say na yi e chook that man wey dem call am say Yakubu with knife. Then e go with yi okada, penya penya okada wey Yakubu just comot buy am with money wey e don work am. So as so we dey talk so for this side, people dem for Bafia dey di vex. Dem say dem want that paddy man, make police people dem just left the paddy man, make e come meet up dem even for 0 second, make dem show that man wetin wey e mean say e kill some other person. Then police people dem now dem don hide. The population ask am, police, bring we that man. Na the young man that, bring we that man, make e comot outside. E kill different person, e kill different person, e thief okada run go with am. E go remain, then e feel say when e come back, all thing go don cool down, but na lie. Police e don catch the man, and population for Bafia sef sef e don talk say dem must to left that man. Yes, dem must to do wetin? Left that man for that side. We go so so remain for inside Centre Region. Now so na for Bam and Enubu we go enter. Cameroon flag e dey go for up. We go feel say na some better school wey the pikin dem dey inside. Wusai? Pikin dem dey suffer. Dem say the one dem na future Cameroon peoples, but dem dey suffer. See school, you dey see school. School dem make am na with calabote, and the calabote e get e normal window. See how pikin dem don send their head for outside. Even zinc e no dey. See this other side. Na school that wey pikins for that side so for Akok, na some village. See how wey dem dey spy. You see am, window no dey, and na only the one plee madam e dey teach nursery school, primary and nursery school 1 and 2. Then one teacher na e dey teach the whole primary school side. E mean say the school no fit get class, e no get even teacher, e no get even computer. Then the pikin dem, even place for make sport. Sport na exam wey dem go write, and dem no get place wey dem go make sport. Computer no dey, and dem say dem dey teach dem computer. The pikin, you carry computer go give am for dem, dem no even sabi wetin wey be computer. So see the kind condition wey pikin dem dey learn for inside school. Na place wey dem dey call am say Akok. Akok, as wey I don talk, e dey na for under Bam and Enubu, and the people dem dey suffer. Only two teacher dem. Even as wey dem put PTA for 20,000, say dem go see as wey dem go helep the school. 20,000 wey dem put PTA, e never so so helep the school for no way. So now dem dey talk say make gomna e try for put yi mop for inside the palava. Make people dem wey dem comot for side for Akok, make dem too dem try for put their mop for the palava, for seka say the pikin dem dey suffer. I say the pikin dem dey suffer, but I say Nkunkuma, when you see the kind of thing so, pikin dem no get computer. Carry like some 5,000 computer dem wey you give am for university, go give am for the school pikin dem too, so that dem go dey learn small small. You understand? Dem go dey learn small small. No be na say pikin dem get some subject wey dem dey call am say computer, then dem never ever see computer with their eye. How that pikin dem go manage pass exam when dem never ever see computer with their eye? Dem no go fit for pass exam. And dem get computer book wey dem get for learn am. Dem no go fit. Dem no go fit for pass exam at all at all. Now make we enter for politics small. Inside politics, SDF. I say SDF, na Pa Osy that. Pa Osy e dey run with the flag. Na the flag that. Wahala, wahala! Dem don give the flag official now for before population for West. Na for Mbouda wey SDF e be chose for go start do their waka for show who e get for drag rope with Nkunkuma time wey vote for president e enter for country. So Pa Ni John e be dey dey present, Osih Joshua and even all other people dem for SDF, dem be dey dey for say make dem tanap for back man wey e go drag rope with Nkunkuma. Sabi say that rope no be na only Osih Joshua get for drag am, but SDF don talk say Oga Osih Joshua, as wey e be promise time wey dem be vote yi for Bamenda for Congress, e talk say e go turn turn for all Cameroon, Region 1, Region 2, sotey enter for Region 10. So e don already start e waka now so. And according to Osih Joshua, e say if population e tanap for e back, then dey make am sotey e drag rope, e put Nkunkuma for ground, enter for Etoudi, say work condition for people dem for country na yo, all thing e go waka small small. You understand? Say any man wey e vote yi sotey e enter for Etoudi, say people dem no go suffer again for country. Say all thing e go go na nayo nayo, loko loko, as wey Bakweri people dey talk am for that side so for Southwest. So SDF e don start, and dem talk say no be na for campaign. Yes, dem no dey na for campaign, dem dey na for show the person wey dem don choose am say e get for tanap for vote for 2018. You understand? So dem no dey for campaign, dem no dey na for campaign. Dem say dem wan dey show. So e be dey na big ngando for SDF people dem for that side so for Mbouda. E be dey na for West Region. Sabi say after dem comot for that side for Mbouda, dem go waka go too for different side. As wey I talk, SDF dem don talk say dem never start campaign at all at all for 2018 vote. Principal for St. Bede College for that side so for Belo, sotey now dem dey so so find principal after wey some people dem come pick yi wey e be dey make church yesterday. Country people dem, we go tell wuna too for side for Munyenge, for Muyuka, tori wey dey enter for we ear, e dey talk na palava fire wey e don burn plenty house dem for that side. Sotey now, no man e no fit talk who put the fire and who wey e no get hand for that fire. We go take wuna too go for place wey dem dey call am say wetin? Akok. Akok, e dey na for that side so for Mbam and Enubu for side for Centre Region. School for pikin dem, e be na different thing. Even computer, pikin dem no sabi and dem get for enter for class for learn. Field sef for pikin for make small small sport on top, wey na paper wey dem go write for inside exam. Field sef sef, e no dey for the school. That primary school na government nursery and primary school. E dey hear bad for that side so for Akok. Sabi say today sef sef na big day for work people dem. As wey tori dey pass, we sef sef we go turn back inside that palava. Inside big part talk for this afternoon, e dey tell we say wetin? Say work e no dey ever finish, but man e dey finish. I say work e no dey ever finish, but man e dey finish. Na Hon Etuge Divine for that side for Isokolo, Victoria, na yi send we big part talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Happy big day for work people dem, for all people dem wey dey work. Even you wey no dey work, wey dey work na so so for house, that one too na so so work. So happy big day for all na so for outside dey this afternoon. Tori for this afternoon, we go start am na for that side so for Belo. Sabi say pikin dem for St. Bede College na for that side so for Belo, plenty school pikin dem don run comot for outside school and other one dem dey so so pack for comot. This one na after wey principal and chaplain yesterday for some time dem come thief the two people dem. Yes, this one e be dey na for inside chaplain wey e dey so dem be dey make prayer for inside.